Kua whai tūranga hou a Nanaia Mahuta i roto i te kāwanatanga, arā, ko ia te Minita tuarua i ngā take whare. Ko te aronga nui hei whakatutuki māna ko ngā take whare Māori. Kei te whakatūria he wāhanga hou ki te rautaki whare a te kāwanatanga, ā, e hāngai pū ana taua rautaki ki te whakatutuki i ngā wawata o ngā whānau Māori kia riro i a rātou he whare mō rātou, nō rātou. Hei tā te kāwanatanga, 43 ōrau ngā Māori nō rātou ō rātou whare, ā, ko te tatauranga mō iwi kē ko te 63 ōrau. Kua riro mai ki a au tērā tūranga tuarua ki te hāpai ki te awhi i te Minita Matua a Phil Twyford me ngā kaupapa katoa e pā ana ki te whakatū whare, ngā kaupapa whare. Nō reira, e ai ki ā mātou nei whitiwhitinga kōrero ka tika Me whakatū tētehi kaupapa motuhake kei raro i tana kōpaki kia ārahi i ngā kaupapa Māori. 36 ōrau o te hunga noho whare pāpori he Māori.